No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. Aquí no se hace historia, aquí no se vive del cuento. Hace mucho que de la cotorra vive yo y quebré. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. Aquí no se hace historia, aquí no se vive del cuento. Hace mucho que de la cotorra vive yo y quebré. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. Aquí no se hace historia, aquí no se vive del cuento. Hace mucho que de la cotorra vive yo y quebré. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. Aquí no se hace historia, aquí no se vive del cuento. Hace mucho que de la cotorra vive yo y quebré. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. Aquí no se hace historia, aquí no se vive del cuento. Hace mucho que de la cotorra vive yo y quebré. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. Aquí no se hace historia, aquí no se vive del cuento. Hace mucho que de la cotorra vive yo y quebré. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. Aquí no se hace historia, aquí no se vive del cuento. Hace mucho que de la cotorra vive yo y quebré. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. Aquí no se hace historia, aquí no se vive del cuento. Hace mucho que de la cotorra vive yo y quebré. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. Aquí no se hace historia, aquí no se vive del cuento. Hace mucho que de la cotorra vive yo y quebré. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. Aquí no se hace historia, aquí no se vive del cuento. Hace mucho que de la cotorra vive yo y quebré. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. Aquí no se hace historia, aquí no se vive del cuento. Hace mucho que de la cotorra vive yo y quebré. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. Aquí no se hace historia, aquí no se vive del cuento. Hace mucho que de la cotorra vive yo y quebré. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. Aquí no se hace historia, aquí no se vive del cuento. Hace mucho que de la cotorra vive yo y quebré. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. Aquí no se hace historia, aquí no se vive del cuento. Hace mucho que de la cotorra vive yo y quebré. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. Aquí no se hace historia, aquí no se vive del cuento. Hace mucho que de la cotorra vive yo y quebré. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. Aquí no se hace historia, aquí no se vive del cuento. Hace mucho que de la cotorra vive yo y quebré. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía. No es decir yo era, yo soy. No es decir yo tenía, tenía.